Sabose chajagya tongi manai sabose hamjagya tongi manai hasteni joto lukurok thanchani lamao pal khe bubagrani kokthaino bukhao chobui thangi tongma nugui amtui kheno tini bubagrani kokthaino khanai yapri senai hinai IPFT ni AGS Ratan Deborma Tripura motha ba yagrom phaikha Lumlung chini party officer chini borong ganang Ratan Deborma IPFT ni AGS yakarei tini Tripura motha bo join khaibekya bonon poila hambai yakaro tai sing lamjak sawaro ora manjak chini MDC tongo chini borong ganang Manav Deborma tongo leading leader tai chini YTF ni GS tongo tai subjonal ni chairman tongo chini da angko tongo da Bishurai tongo tai joto chini local leader bo tongo bran joto na hambai yakaro tini ko obose chini bubagrani je thansa ni samani obosung tao proman mankha थांनाय किछु दिन सिगांनि सिमिनो ताबो डेली कन्टिन्युअस चीनी मत हावो चीन बुबाग्रानो हामजागै गोबां पार्टीनि बरक तिनि जॉइनिंग चलिबुन दंगो चीनी ताबुसा जरा टाउन बगै माले अबन काइसान प्रमाण मानु जे चीन दफ हावो लीडर खरकसानो अ लीडर चीन बुबाग्रा अबनो हामजागैनो तिनि चीन दारतन चीन दाखौ रतन बो तिनि अमनो साका चीन बसकांगो जे बुबाग्रानि नेतृत्वनो चीन दफा चीन बंशजोंबो थांजागनाय अबो तिनि तिप्रासरक minimum 80 to 90% boro tini abno one choki sing accept khainai manka kuno ek somoy kintu abno boro accept khainai mania to tini o 2022 23 o jarao phayui sing joton tini realize khaimanka je bubagrane ekmato chini bagai to phawo chini tamne bono binman mani tongmane obni kagri mannai obno tini proman sawo je obni bagaino tini dofani joto leader tongnai rok chwaitiu tongnai ko tamne bono political khai tongnai rok tini thanchani marewo o Tripura mothao phai joton joining khalimani karon ar takaisa ko bono je tini jara phaya ko tongnai no bangmon koina musungo jora kesu nasingi tongya jora tongsani sing jotono thanchao phakengkai buskani choba buskani je tamne bono chini buskang la hina thangtani sing jotono thancha baksa ke himrai mannai am bagen jotono phaipai dichino o thanchani marewo amsung kobok mong jotono ambai Kumulung Party Office Tripura Mothani Party Office dini 28 tarik 28 Maret 2022 sini takuk borong menang Ratan Deborma IPFT ni AGS bo bubagarani je kobongmung no khana wine bubagarani je kokno naraknani bagini tini IPFT ni main post tongkutoi tini sini mothao join khlaipekya bono belakhana hambai maruo tini bino right time right decision naman bagai press ni bisingo barbar o kok sawo maharaj ni kok khaikano sungbo sawo jara tabuk bo thanchawalo phayako biang engi tongko komai tongko sungborok no koihoro yak jur khalai koihoro sini jatini ostito naraknan bagai sini kok naraknan bagai sini kanmun tumung o hawo sini ostito basi naraknan bagai morok no sung tini bo koihoro norok jotono phaibadi 2023 ni last fight sung jotono mili unyai fight khelaileana haini bagai tini phaimani bagai hai mono hamairuo tabu bokok sanai kisa sini takuk Ratan Deborma Yasak sunai sini MDC borong menang teoro sini YTF ni General Secretary te sini borong menang Bishurai Deborma borong menang Manav Deborma te joto tongai no ang especially norma hamaya phana musungo ane sakbai thangne ngitei norma tebo ang norma bang yasak so oke norok sibo ang khoroksa IPF ni AGS hisabe samung tangi tongmani angop IPF tiwa ang 2013 ang samung tangmani 2013 ni simi tabuk jora ang samung tangi tongmani norok sibo kisudun ageseng sini borong menang AGS Jitan Deborma bobai kene sing registration khaikya IPFT party ni am hage sing wan sukmani bisingui tini bo bobagrani je ringmani bo o hani sobabo chini bo songno mothang klangni bagai o dofani hano pipeline ne hamare yapar klangni bagai je soba je sing oro greater Tripaland je jabi khai tongmani abono sing klangmani hangke o hano sing rokka khajin takung lama grei abono bagai sing wan sukka jorano musangui jorabai gothogui dofane hamarno wansugui thanja khlaiei aro kisa uro kisa ke sing tongyawi sing abo hake sing kurungsang mai ne bagui thanjang mai ne bagui bisi kolokma sing o hawa birman mani phaimani a birman ching dofata phaisitung awan sukmani bagino sing bahaino sakno
bubagrani logiwo roksa bubagra sini hani bubagra bini hauna sung tangui tangmani bagai sung o hani bo sangai bono sung subana nango bono sung support khaja nango o wan sumung nahraino dofa tai hani satte sung tini IPF tiwo AGS tongmon bano a pusno sung yakarai or bubagrani logi samung tangna bagai sung sakma bedongna paikya ang obono sanamu sungo ani personal tai ani dofa ningai tini bo sung jodi sini wansuk mane jodi sung baksa tai thansa gori hinganke sini phainai salo sung je yognani bagai je soba a soba hoyto sung tai khana jora mangla nung jodi wansuk hanke sung jodi wansuk hanke tabungno 6 jora je 6 jora o 6 joba 6 jora o 6 wansuk mbai sung japri sekanke sung jotama thangnai tai ohawa sung targoi tongmanai tai muru ang sanamu sungo tabu jora je IPF tiwo tongai tongai rok nia khaba bibinno dolo je rajnoitik khai tongai rok borok bahaino lere oi jora kahamo jora belaike o jora tamnai je bubagra samne last fight mane abono baksa bujiya sung abono kaham ke buji khangke gubino last fight doklai tongo abon bagai je phaya tahu bu songno wan chugui tongai rokno dakti ke jora no magana rohi oi joto phaijan bagai ba angorno konya musu